кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола хамис къо, 24-абилеб ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. ХӀалтӀул сапаргун Москваялда вугев Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана Россиялъул Федерациялъул Севераб Кавказалъул ишазул рахъалъ министрасул ишал заманаялъ тӀуразарулев Одес Бейсултановгун. ДандчӀваялда гьединго гӀахьаллъана федералияв министрасул заместитель Андрей Резников ва республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов. Аслияб къагӀидалда гьениб бицана 2016-абилеб соналда экономикаялгун социалиял рахъазда щварал бергьенлъабазул ва ругел гӀунгутӀабазул. Гьединго гьоркьор лъуна 2017-абилеб соналъ гӀумруялде рахъинаризе бегьулел инвестициябазул проектал программаби. Дагъистаналъул бетӀерас кӀвар буссинабуна Дербент шагьаралъул ралъдал рагӀаллъи къачӀаялде ва гьединго рехсараб шагьаралъ 2000 сон тӀубаялда бан 2018-абилеб соналде щвезегӀан тӀоритӀизе ругел тадбиразде. Данделъиялда бицана МахӀачхъалаялъул ралъдал порталъул кӀваралъулги. Рамазан ГӀабдулатӀипов ва ГӀабдусамад ХӀамидов дандчӀвана Россиялъул Федерациялъул финансазул министр Антон Силуановгунги. Федералияв министрасулгун букӀараб дандчӀваялдаса хадуб гьадин бицана Дагъистаналъул бетӀерас. Антон Силуановасулгун букӀараб дандчӀваялда нижеца бицана республикаялда бугеб социалиябгун экономикияб ахӀвал-хӀалалъул. Гьебин абуни квешаб гьечӀо. ТӀоцебесеб иргаялда нижеца кӀвар буссинабулеб буго муниципалитетазда налогал ракӀариялъул иш цӀияб даражаялде бачине ва гьелдалъун рес букӀине буго гьенире унел дотациял дагь гьаризе. Гьабулеб хӀалтӀуе лъикӀаб къимат кьуна министрас. Россиялъул президент Владимир Владимирович Путиница рагӀи кьун буго Дагъистаналъе кумек гьабизе, ай бюджеталъулаб кредит кьезе ва гьединго 2017-абилеб соналъ финансазул рахъалъ кумек цӀикӀкӀинабизе, янги тӀаде жубана Рамазан ГӀабдулатӀиповас. ТӀобитӀана Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул анлъабилеб ахӀиялъул лъабабилеб сессиялда гьоркьор лъезе ругел суалазул бицараб данделъи. Гьеб нухда бачана парламенталъул спикерасул тӀоцевесев заместитель СагидахӀмад АхӀмадовас. Гьесул рагӀабазда рекъон, иргадулаб сессиялда коррупциялда данде къеркьеялъул, Халкъияб Собраниялъул депутатасул статусалъул, Халкъияб Собраниялъул комитетазул, пачалихъиял хӀалтӀухъабазул харжазул, нагагьал балаздалъун тӀабигӀаталъул букӀа, техникияб къагӀидаялъ букӀа къварилъабаздаса цӀуниялъул законазул проектазда гьаризе руго хисабасел. КӀиабилеб цӀалиялдалъун къабул гьабизе буго гӀурал соназ пачалихъиял хъулухъазда хӀалтӀарал гражданазе пенсия чӀезабиялъул, тӀадаб медицинаялъул страхованиялъул территориалияб фондалъул 2017-абилеб соналде бюджеталъул законазул проектал. Гьоркьор лъезе руго Дагъистан Республикаялъул 2017-абилеб соналде бюджеталъул, Дагъистаналъул ракьалда ругел Россиялъул Федерациялъул маданияб нахърателалъул объектазул ва цогидалги законазул проектал. Гьединго Халкъияб Собраниялъул анлъабилеб ахӀиялъул лъабабилеб сессиялда бицине буго жамгӀияб транспорталдалъун муниципалитетазда гьоркьоб бухьен чӀезабиялъул ва гьеб рахъалъ бугеб ахӀвал-хӀалалъул. Сессия тӀобитӀизе буго жакъа сагӀат 10-ялда Халкъияб Собраниялъул актовияб залалда. ПатӀимат ХӀамзатовалъул цӀаралда бугеб Дагъистаналъул изобразительнияб махщалил музеялда рагьана «Базарган Гьиматов ирс» абураб кверзул махщалил тӀагӀелабазул выставка. Хунзахъ районалъул ГьоцӀалъ росулъа 1927-абилеб соналъ гьавурав ва 2003-абилеб соналъ къадаралде щварав махщел тӀокӀав ювелир Базарган Гьиматовасул хӀурматалда тӀобитӀулеб выставкалда рихьизарулел руго батӀи-батӀиял соназ гьес гьарурал хӀалтӀаби. Базарганица рахъарал батӀи-батӀиял накъищалго гӀадин, гьенир рихьизарун руго гьес гьарурал хвалчаби, хунжрул, руччабазул баргъичал, суркӀаби ва цогидаб. Выставка халат бахъине буго 2017-абилеб соналъул 12-абилеб февралалде щвезегӀан. Унсоколо районалъул бетӀер ГӀисанур МухӀаммадов ва рехсараб районалъулго имам ГъазимухӀаммад Абакаров дандчӀвана Хасавюрт районалда гӀумру гьабун ругел Унсоколо районалъул гӀадамалгун. Хасавюрталда букӀараб дандчӀваялде рачӀун рукӀана районалъул росабазул вакилзаби ва гара-чӀвариялда гӀахьаллъи гьабуна гӀолилазул ишазул, спорталъул ва туризмалъул отделалъул начальник АхӀмад Мухастановасги. ГӀиса НурмухӀамадовасул рагӀабазда рекъон кӀвар буссинабизе хӀажат буго гӀолилазул политикаялде, гьеб рахъалъ гӀолел-гӀолалел рахъазде, район тун къватӀир гӀумру гьабун ругел ракьцоязул бугеб ахӀвал-хӀалалде. Гьес жеги бицана районалда гьарулел ругел хӀалтӀабазул, гьитӀинал росаби цӀи гьариялъул, лъай-гӀелму, маданият, сахлъи цӀуни цӀияб даражаялде бачиналъул, районалъул гӀолилазда гьоркьоб гьоболлъи-гьудуллъи, цоцаздехун рокьи ва адаб цӀикӀкӀинабизе, умумузул гӀадат-гӀамал цӀи гьабизе ккеялъулги бицана муниципалитеталъул бетӀерас данделъиялда. «Щиб хӀал бугеб, мадугьал» темаялда тӀасан конкурс лъазабулеб буго Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министерствоялъ. Конкурсалда бихьизабун буго ункъо номинация, ай гьениб букӀине буго квералъ рахъарал суратазул, профессионалазда гьоркьоб литературияб ва видеоконкурсал. Конкурс тӀобитӀиялъул аслияб мурад ккола гӀицӀго рукъалъ мадугьалихъ ругел гурелги, батӀи-батӀиял регионазул, районазул гӀадамазда гьоркьоб гьудуллъи-вацлъи бижизаби, ВатӀан бокьиялъул рухӀалда гӀун бачӀунеб гӀел куцай. ХӀалтӀаби къабуларизе руго 5-абилеб декабрь щвезегӀан. Гьелги росун ине бегьула Батыраясул цӀаралда бугеб къотӀноб Гранд Плаза минаялда бугеб «Деловой мир» офисалде. Бергьаразе шапакъат кьезе руго 7-абилеб декабралда. Конкурсалда гӀахьаллъизе бокьарал кӀалъазе бегьула гьаб номералдеги: 8 722 59 77 47. Такрар гьабулеб буго: 8 722 59 77 47. Дербент районалда лъабго автомашина дандречӀчӀиялъул хӀасилалда цо чи къадаралде щвана, анлъгояв лъукъа къотӀун больницаялде ккана. МВД-ялъул пресс-хъулухъалдасан щварал цереккунисел баяназда рекъон, дандречӀчӀун буго «Лада Гранта», «Приора» ва ВАЗ-210 автомашинаби. ГӀайибин абуни букӀун буго «Гранта» машинаялъул шофёрасда. Гьес машина бачунеб букӀун буго дандиясул нухдасан. Спорталъул гӀумруялдасан. Гьал къоязда Америкаялъул UFC гӀуцӀиялъ тӀобитӀана журарал единоборствобазул рахъалъ иргадулаб турнир. Бразилиялъул Сан-Паулу шагьаралда букӀараб UFC турниралда цеве вахъана Дагъистаналдаса речӀчӀухъан ХӀажимурад Антиголовги. Гъуниб районалъул Ругъжаб росулъа гьев спортсмен дандчӀвана Бразилиялъулав Маркос Рожерио де Лимагун. ТӀоцебесеб раундалъул авалалдаго гъанкъулеб приёмги гьабун, дандиясда тӀад бергьенлъи босана дагъистанияс. РикӀкӀадаб Сан-Паулуялдаса тӀадвуссунев ХӀажимурадида дандчӀвазе МахӀачхъалаялъул аэропорталде рачӀун рукӀана ракьцоял, гьудул-гьалмагъзаби, цадахъ ругьун гьарулел спортсменал, гӀагарал-божарал, Гъуниб районалъул администрациялъул, гъунисезул гӀолилазул цолъи гӀуцӀиялъул вакилзаби, кочӀохъаби, кьурдухъаби. Спортсмен самолёталдаса рещтӀарабго, гьев сверун ккуна кьурдухъабаз. Хадуб Синдикъовас бергьенлъиги баркун, чемпионасе сайгъат гьабуна кечӀ. Гъуниб районалъул администрациялъул рахъалдасан ХӀажимурад Антигуловасда бергьенлъи баркана муниципалитеталъул культураялъул, спорталъул ва гӀолилазул политикаялъул отделалъул нухмалъулев МухӀаммад Сагитовас. Мун ккола районалъул, республикаялъул ва тӀолабго Россиялъул чӀухӀи, гӀун бачӀунеб гӀелалъе мисал. Гьарула хадурккунги бергьенлъаби ва рекӀеда бугеб гӀумруялде бахъинабизе икъбалги талихӀги кьейги дуй, – ан абуна гьес. ХӀажимурад Антигуловас баркала загьир гьабуна живги кӀодо гьавун дандчӀваялде рачӀарал киназего. Хадуб журналистазул суалазе жаваб кьолаго гьадин абуна гьес: Маркос Рожерио де Лима вуго къуватав речӀчӀухъан. Гьелде тӀадеги къеркьей жиндирго ватӀан Бразилиялда букӀиналъги бергьенлъиялде хьул букӀун батиларищха Маркосил? Амма дица мухӀканго лъазарун рукӀана гьесул загӀипал ва къуватал рахъал. ПалхӀасил, хӀадур вукӀана эхетунги гугарунги къеркьезе. Дун Бразилиясдаса бергьиндал, спортивияб кӀалгӀаялда сихӀ къотӀи рещтӀана, боржунеб тӀотӀол сас рагӀулеб букӀанин абизе бегьула гьениб. Къеркьеялдаса хадубги жидерасулго рахъ кквезе рачӀарал тушманасде киниги балагьулел рукӀана диде. РакӀалда буго дагьаб заманалда хӀухьбахъизе, UFC-ялда хадусеб къеркьей февраль-марталдаса цебе букӀинарин ккола, – ян абуна гьес. ГӀолилазда ва ясазда гьоркьор Владикавказалда тӀоритӀарал шахматазул рахъалъ Северав Кавказалъул чемпионаталдаса Дагъистаналдаса спортсменал тӀадруссана бергьенлъабигун. Къецазул хӀасилазда рекъон гьезие щвана ункъо меседил, лъабго гӀарцул, ункъо мазгарул медалял. Гьенир тӀоцебесеб бакӀал ккурал ва киналго призерал гӀахьаллъизе руго 2017-абилеб соналъул апрелалда Сочиялда тӀоритӀизе ругел Россиялъул тӀадегӀанаб лигаялъул къецазда. Северав Кавказалъул федералияб округалъул къецазда шахматистазе щвараб бергьенлъи тохлъукьего букӀинчӀо ва гьеб лъугьана Дагъистаналда шахматазул спорт цебетӀеялъе ресал рукӀин рихьизарулеб лъикӀаб мисаллъун, ян абуна гьел къецазда гӀахьаллъараб Дагъистаналъул делегациялъул нухмалъулев, халкъазда гьоркьосев гроссмейстер Жакай Жакаевас. Журарал спортивиял тайпабазул рахъалъ къей лъаларев Дагъистаналдаса речӀчӀухъан Марат Хапуровас жиндирго рачел цӀунана Азиялъул къецазда. Титулалъе гӀоло тӀоцебесеб къецалдаго гӀадин данчӀваялъул аслияб заман лъугӀулелдего, Гъапуровас бергьенлъи босана Монголиялдаса экс-чемпион Жадамбида тӀад. Журналистазулго мукӀараб гара-чӀвариялда Гъапуровас бицана гьеб ахирисеб речӀчӀиялъул хӀакъалъулъ. Бергьенлъигун тӀадвуссин дие буго кӀудияб рохел. РечӀухъанлъиялъул къецазда бокьараб жо ккезе бегьула, амма дун хӀадурлъун вукӀана гӀицӀго бергьенлъиялъе гӀоло къеркьезе. ЛъагӀелалъ цебего дида лъалаан Жадамби кин вагъулевали. Дирго мукӀараб къеркьеялда гьес щибгӀаги цӀияб жо бихьизабичӀо. Гьайгьай, гьев вуго лъикӀаб физическияб хӀадурлъи бугев речӀухъан. БукӀаниги, дун гьесдаса бергьана тӀатӀалаго кӀиго нухалъ. Цебесеб нижер речӀчӀи халат бахъана ункъо раунд лъугӀизегӀан. Гьаб данчӀваялдайин абуни, дун бергьана тӀоцебесеб раундалъул щуабилеб минуталдаго. Матч-реваншалъе гӀоло къеркьезе дица разилъи кьуна Жадамбидаса бергьине дие рингалда гӀемер заман хӀажалъулареблъиги балагьаразда бихьизабизе. Гьеб масъала дица тӀубазабуна. Нижер цебесеб данчӀваялда дун дагьав свакан вукӀана, цӀайи тӀаса рехизе ккеялда бан. Гьаб нухалда дун рингалде вахъана цо категориялъ цӀикӀкӀараб цӀайиялда ва вукӀана лъикӀаб физическияб формаялда, ян абуна Марат Гъапуровас. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдайин тӀаме «Адабият» передачаялъухъ. Дица гӀумру тела гӀадада илчин, гӀураб росулъниги дир цӀар хутӀани, хабалъун лъолелъул росу жамагӀат, гӀадан ватӀалъанин пашманлъанани, хабалъун лъолелъул росу жамагӀат, гӀадан ватӀалъанин пашманлъанани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀадамаллъун лъимал дир лъугьанани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гӀадамаллъун лъимал дир лъугьанани, дир хабаби рачӀун, дир намус цӀунун руго ниж дадаян гьез щуранани, дир хабаби рачӀун, дир намус цӀунун Хатаб асаралъ дуда хъвалбани, дол арал къоязул хӀисабги гьабун, гьайбатаб асаралъ дуда хъвалбани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гьудулзабаз дида тӀаде ракь хъвани. Дица гӀумру тела гӀадада инчӀин, гьудулзабаз дида тӀаде ракь хъвани. Къаникь тӀупараб буго кӀочон течӀого, ракӀалде щун цо-цо харбилъ рехсани. Къаникь тӀупараб буго кӀочон течӀого, ракӀалде щун цо-цо харбилъ рехсани. Дуца гьатан гьаниги мун вутизе кӀвечӀи.